أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ass-a, ma yebɣa uḥnin, ad d-nawi awal ɣef asmi yeldi Nnbi ucbiḥ Mekka Lmukerrama, umi qqaren Fatḥ Mekka. Deg useggas n 8 n lhijra, asmi ɛeddan 20 wussan ɣef Remḍan, yeɛzem Nnbi ucbiḥ ad ildi Mekka, ad iruḥ ar Mekka Lmukerrama, i yellan tebɛed ar Lmadina s 500 kilumitr. Ssebba n uftaḥ-agi, asmi i neẓra belli Qurayc texdeɛ, tuɣal ar deffir, ɣef ayen mwafaqen akked ṣṣuḥaba akked inselmen, ad tili lehna gar-asen 10 iseggasen. Walakin Qurayc ruḥen deg yiḍ ar Lmadina, nɣan kra yemdanen i yellan ddaw n leɛnaya n inselmen. Nnbi yerfa aṭas, aṭas, axaṭer Nnbi ur iḥemmel lexdeɛ, ayen akk ur iḥemmel ara d lexdeɛ. Nnbi ucbiḥ yebɣa ad ikcem ar Mekka s sser, di sser, s tuffra, i wakken ur ttazzalen ara idammen. Idɛa Sidi Ṛebbi, inna-yas: "A Ṛebbi, ffer lameṛ-agi ɣef Qurayc, i wakken ur ẓerren ara ma ruḥeɣ ar Mekka." Ihi akka iffeɣ Nnbi ucbiḥ, iwwi abrid ar Mekka, iɛebba yid-s azal n 10,000 n ṣṣuḥaba, ula d widak ur yuminen ara ddan yid-s, axaṭer yeḍra lexdeɛ, i wakken ad s-d-izzi i Mekka Lmukerrama, i wakken ur rewlen ara, axaṭer ma rewlen ad iḍru umennuɣ, ad azzlen idammen. U Nnbi d wannect-agi ur yebɣi ara. Mi yewweḍ Nnbi ucbiḥ ar Mekka, ikcem-itt s ttawaḍuɛ, ikcem-itt aqerruy-is di lqaɛa, iṣubb aqerruy-is yella ɣef ddabba, ɣef zzayla. Ṣṣuḥaba, mi kecmen ar tmurt, ar tmurt-agi n Mekka, mmektan-d ayen i sen-xedmen lkuffar. Kra seg-sen nɣan-ten, wwin cci-nsen, kksen-asen ixxamen-nsen, hudden-ten. Yiwen seg-sen i yeṭṭfen taɛellamt n inselmen, mi yewweḍ ɣer uṭeḥṭaḥ n Mekka Lmukerrama, yenna yiwen n wawal, yesla-yas Nnbi, yella yenna: "Ass-a d ass umennuɣ, ass-a amennuɣ d ameqqran, ass-a ad tili lgirra amek qqaren, ass-a ad azzlen idammen, ass-a ad d-nerr ttar ɣef Qurayc, ɣef lmucrikin, ass-a ad uɣalen Qurayc akked lmucrikin, ad ten-idel Ṛebbi ass-a." Akka i yesla Nnbi ucbiḥ, yerfa Nnbi ucbiḥ, yekkes-as taɛellamt, yefka-tt i yiwen uṣaḥabi nniḍen. Inna Nnbi ucbiḥ: "Ala, ass-a d ass n ṛṛeḥma, ass-a Ṛebbi ad iɛezz Qurayc, ad d-yefk, ad sen-yerr lɛizza. Ass-a ad tuɣal Lkaɛba s wazal-is, ass-a ad tesɛu lqima, ad tt-ɛeḍmen imdanen, ad tuɣal ar umkan-is i tesɛa di lweqt n Sidna Ibrahim Lxalil." Yewweḍ Nnbi ar Lkaɛba, izzi-yas-d sebɛa iberdan, isellem ɣef uẓru umi qqaren Lḥaǧer Laswad. Nnbi ucbiḥ iwala iẓra-nni rran d tama n tewwurt-is, ikkes-iten-id, ikkes-d iẓra-nni llan ɛebden lmucrikin, illa yenna-d: "جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا." Tusa-d tidet, yeɣli lbaṭel, lbaṭel ur yesɛi lsas. Akkagi ihi, wwin-d tisura i Nnbi ucbiḥ n Lkaɛba Lmucerrafa, i wakken ad ildi tawwurt n Lkaɛba. Tagad-agi d tawacult n Ṭalḥa i yellan, llan ɣur-s tisura n Lkaɛba. Akkagi Nnbi ucbiḥ yekcem daxel-is, yeẓẓul snat n terkiɛin daxel n Lkaɛba deg uxxam n Ṛebbi i yebna Sidna Ibrahim Lxalil. Inna-yasen, mi d-iffeɣ akkenni, yejmeɛ-d Qurayc, inna-yasen: "Acu tettwalim, ay at Qurayc, a wen-xedmeɣ?" Yebɣa ad sen-yini: "Walim acu txedmem, acu tḍelmem, acu tenɣam, acu tettraǧum a wen-xedmeɣ nekkini ass-a?" Nnan-as: "Kečč d lɛebd yelhan, kečč d gma-tneɣ i yesɛan liḥsan, i ikerrem Ṛebbi, kečč d mmi-s n lkarim, أخ كريم ابن أخ كريم." Bɣan ad s-inin: "Keččini d mmi-s n Nnbi, Nnbi ameqqraḥan, umi qqaren Sidna Ismaɛil, d mmi-s n Sidna Ibrahim." Bɣan ad s-inin: "Keččini d ccejra n lanbiya, semḥ-aneɣ a Nnbi ucbiḥ." Nnbi ucbiḥ yefhem annect-agi. Acu i sen-inna? Inna-yasen: "Ih, mala a wen-d-iniɣ amek i s-d-inna Sidna Yusef i watmaten-is asmi t-xedɛen: Ruḥem, fkiɣ-awen tilelli, ruḥem فأنتم الطلقاء, ruḥet, aql-iken semmḥeɣ-awen, ruḥet, aql-i ass-agi Ṛebbi a wen-isemmeḥ." Akka a wen-iniɣ amek i yenna Sidna Yusef i Ṛebbi i wakken a wen-isemmeḥ, ad isemmeḥ i watmaten-is. Walim ay atmaten amek yella Nnbi ucbiḥ asmi yekcem ar Mekka, asmi isemmeḥ, akka i isemmeḥ asmi yezmer ad d-yerr ttar. Walakin Nnbi ucbiḥ d wagi Ṛebbi ɛezza wa jell, yeɛni yesteɛlem-as, inna-yas: "Ilaq ad tiliḍ akkagi d lemtel ameqqraḥan." Nnbi ucbiḥ acu yerna yexdem? Yewwi-d Sidna Bilal ibn Rabaḥ, akli yenzan d tama n Lkaɛba, iɛedben lmucrikin, yewwi-d i wakken ad s-yefk as-yefk azal, yella d aberkan, yenna-yas: "Ya Bilal, ali sufella n Lkaɛba, siwel ar ladan." Akka i tettwalim, sufella n Lkaɛba yesɛan lqima, walakin Nnbi ucbiḥ yeẓra belli amdan ma yamen s Ṛebbi yesɛa lqima iɣelben Lkaɛba lmucerrafa. Armi d-yenna yiwen ubrid: "Ay axir ad teɣli Lkaɛba, ad thudd, wala ad immet yiwen ineslem." Akkagi i yella Nnbi yeqqar-d, yenna-yas i Bilal: "Ali sufella n Lkaɛba, xemmazen-d ladan." Ladan amezwaru ad nsel i d-iffɣen sufella n Lkaɛba lmucerrafa, d Bilal i iɛednen i Nnbi ucbiḥ. Tagi d tamezwarut. Tis snat, Nnbi ucbiḥ, Abu Bakr Ṣeddiq yella yesɛa baba-s, baba-s-agi d amɣar, d amɣar yekfan, iruḥ, yewwi-t-id, axaṭer yella mazal ur yumin ara s Ṛebbi subḥanu, s Nnbi ucbiḥ. Yenna-yas i Nnbi: "Dɛu-yas a Nnbi wakken ad yamen s Ṛebbi subḥanu." Walakin Nnbi yezɛef, yenna-yas: "Amek akka i d-tewwiḍ amɣar? Amek i d-tewwiḍ baba-k d amɣar ur yezmir ara ad ilḥu? Ukan i teǧǧiḍ deg uxxam-is, d nekkni ay iruḥen ar ɣur-s." Walim ay atmaten, akken ur yelli ara d ineslem. Walakin Nnbi ucbiḥ yenna-yas: "D nekkini ay iruḥen ar ɣur-s." Yedɛa-yas Nnbi ucbiḥ, yenna-yas, yeɛni: "A Ṛebbi, sekcem liman deg wul-is, sḥemmel-as liman." Yekfa kan yeched baba-s n Abu Bakr Ṣeddiq, yumen s Ṛebbi ɛezza wa ǧell, u Abu Bakr Ṣeddiq yefreḥ aṭas, aṭas s liman n baba-s. Acu nniḍen i yexdem Nnbi ucbiḥ? Yella yiwen d lmucrik ameqqraḥan, mmi-s n Abu Jahl, yella isem-is Ɛakrima. Ɛakrima-agi yekcem ar lislam, yeqqim armi d ass aneggaru am Abu Sufyan, yekcem ar lislam, u Nnbi ucbiḥ mi yekcem yefreḥ s-yes, yenna-yasen: "Balak win ay ireggmen baba-s." Baba-s anwa-t? D Abu Jahl. Yenna-yas: "Axaṭer-nni ma tregmem-t, ad tqerḥem, ad tjerḥem mmi-s. Ur reggem yiwen yemmuten, ur yettaweḍ ara." Akka ay atmaten, ur ilaq ara ad tregmeḍ win yemmuten. Akka ad netɛellem, ad nelmed s Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tudert-ines, laxlaq n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ayen yexdem Nnbi ucbiḥ asmi yefteḥ Mekka, tisura-nni yerra-yasent i Ɛutman ben Abi Ṭalḥa. Yenna-yas: "A Ɛutman, atad tisura n Lkaɛba lmucerrafa. Ulac win ad k-tent-ikksen arama d yawm lqiyama, arama tekfa ddunit." Walim ay atmaten. Yenna-yas: "Axaṭer Ṛebbi yenna-yaneɣ-d, rrem lamanat i bab-nsen." Akkagi, akkagi qqiment tisura n Lkaɛba ar wass-agi. Ar ass-agi mazal-itent deg uxxam n Ɛutman ben Abi Ṭalḥa. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettwassen ṣṣadiq lamin. Yeɛni yella ara yettawi taɣawsa n yimdanen. Walim kan ay atmaten, u Nnbi ucbiḥ yebɣa ad sen-ifk laman i irkelli lmucrikin, yenna-yasen: "Win ikecmen ar uxxam n Abu Sufyan fahuwa amin." Atan di laman, ulac win ay yetɛeddan fell-as. Win ay yeqqimen d tama n lḥaram, d tama n Lkaɛba Crifa, kadalik atan di laman, atan di lehna, atan di telwit, ulac win ay yeɛtadin fell-as. Yenna-yas: "Win ay yeqqimen deg uxxam-is, wa man baqiya fi baytih fahuwa amin." Win ay yeqqimen deg uxxam-is, atan di laman, ulac win ay yeɛtadin fell-as. Akka Nnbi ucbiḥ i yekcem ar Mekka, tekcem Mekka, mi twala laxlaq, ssuluk n Nnbi ucbiḥ, tekcem merra, ulac win yeqqimen n lmucrikin, illa yekcem ar ddiyana tineslemt. Wagi d lfatḥ lɛaḍim, af wagi Ṛebbi iṣubb-d taṣurt tameqqraḥant umi qqaren: "إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا." Akkagi ay atmaten i d-nusa ar taggara n nnuba n wass-a, i nerra i d-neḥka asmi yefteḥ Nnbi ucbiḥ Mekka lmukarrama. Ǧǧiɣ-awen talwit, lehna, tazmert, akkagi di ccher n lbaraka, ccher Remḍan, ar nnuba tamaynut. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh.